Ih hnoi yie aengx duqv daaih taux naaiv Sacramento naaiv A&A Test dih naaiv oc, naaiv ร้านอาหาร. Wuov Iu-Mienh, Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn ninh mbuo zoux fundraising yiem naaiv. Ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv yiem naaiv ga'nyiec Sacramento gaengh ndaangc, yie ziux deix ndau naaiv. Ndeic maengx maaih deix mienh mangc naaiv maaih nyei. Naaiv Sacramento mungv oc. Liuz dangh yie bieqc gu'nyuoz, ziux gu'nyuoz wuov ngaan bun mbuo mangc naaiv jiez gorn, ih hnoi jiez gorn hnangv nor. Naaiv se hnangv nor yiem norm ร้านอาหาร. Zuqc naaiv bieqc taux naaiv gu'nyuoz ngaan daaih, mienh kuv jaang daaih gaengh ndaangc camv, jangv jiez gorn hnangv oc. Hitv dangh naaiv mienh camv oc. Zanc naaiv mienh dorh dorng daaih hnangv. Mienh zuqc jangx zuqc norm zuiz fai norm sing-sing wuov. Zanc deix naaiv zungv zoux gong mienh. Ih zanc norm ziangh hoc mienh taux camv deix loh. Mbuo หัวหน้า deix yaac buatc taux aqv. Diuh deix bun mbuo mangc. Mienh taux camv deix aqv. Ndau yie mbuo Oroville mienh muoz zoux gouv daaih. Mbuo nyei ziangh hoc weih taux aqv, duih mbiungc nyei mv baac mbuo daaih duqv zoih deix nyei, dangh nangh laaix yie mbuo ลืมรายการ aqv. Norm ziangh hoc, jienv nyei ziangh hoc. Yie tov ndau wuov mbuo nyei President of US Iu-Mienh Friendship Network, caux jienv MC Dorn, caux jienv Vice President Frank, Saeng-Fin, Saeng-Paanh caux MC Dorn, mbuo nyei Top Advisor, Fungx Buv Jien, Saeng-Jaux caux MC Dorn, mbuo nyei Advisor Yunh Gueix, Saeng-Jaux caux MC Dorn, caux Gauv Jiem, Saeng-Jaux caux MC Dorn, yie tov mbuo ndau wuov jiez sin daaih, mbuo weih biaa doix mienh jiez sin daaih cuotv ndau wuov, ndau mbuo wuov gaengh ndaangc norm dorngx mbuo aengx bieqc, yie mbuo maaih diqv dien รายการ bun mbuo. Tov zuiz camv oc. Mbuo mienh muoz doic oc, tov tengx jienv yie ndau wuov tongx nimc zipv taux la'buo deix biaa weic oc. Benx zuqc mv maaih la'buo nor, mbuo mv maaih ih hnoi norm nqanv liuz, maiv fungc zoux, mbuo daaih duqv m'ziex dauh, norm coc mbuo jiez gorn m'ziex dauh. Laengz zingh camv oc, mbuo duqv gaengh wuov, la'buo aengx fangx norm ziangh hoc. Naaiv se mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn nyei ziouv zeiv oc. Da'nyeic dauh tov zipv taux mbuo nyei Vice President oc, Frank Saeng-Fin Saeng-Paanh. Tov tengx mbaix buoz bun ninh mbuo i hmuangv oc. Da'faam dauh mbuo nyei Top Advisor, yietc dauh nyei Big Sponsor, daaih zoux taux goux taux ih hnoi nyei yie wuic. Naaic se zeix Zeux Fuqv Buv Jien fai ninh nyei mbuox Jauv San Jien wuov. Tov tengx mbaix mbuox zipv Jauv San Jien bieqc oc. Aengx maaih Yunh Gueix Buv sai-jaux caux ninh sieqv dorn yietc dauh nyei la'buo advisor gorngv wuov dengv bieiv caux jienv zoux norm wuic. Tov tengx mbaix mbuox bun la'buo i hmuangv oc. Jiex daaih, mbuo nyei yietc dauh jienv mienh, yietc dauh ziouv, mbuo nyei advisor, yiem Portland, Oregon, ndongc haaix go yaac zuqc daaih. Naaic se zeix Zeux Gauv Jiem sai-jaux. Tov tengx mbaix mbuox zipv ninh mbuo i hmuangv oc. Naaiv se mbuo wuov daauh nzunc, daauh hnyangx mbuo zoux norm wuic, la'buo se deix biaa dauh se la'buo gorngv wuov jiez gorn bun za'eix, bun hnyouv qaqv, ziex nyungc ninh mbuo tengx. Tov meih mbuo tengx mbaix mbuox bun ninh mbuo biaa dauh oc, yietc nzunc aqv. Laengz zingh camv. Ih zanc ninh mbuo president bieqc nzengc daaih, ninh mbuo zoux ziouv mienh wuov deix oc, bieqc nzoih daaih. Laengz zingh camv oc, mbuo duqv gaengh, la'buo aengx fangx norm ziangh hoc. Naaiv se mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn nyei ziouv zeiv oc. Da'nyeic dauh tov zipv taux mbuo nyei Vice President oc, Frank Saeng Fin Sai Paan. Tov tengx mbaix mbuox bun ninh mbuo i hmuangv oc. Da'faam dauh mbuo nyei top advisor, yietc dauh nyei big sponsor, daaih zoux taux goux taux ih hnoi nyei yie wuic. Naaic se zeix Zeux Fuqv Buv Jien fai ninh nyei mbuox Jauv San Jien wuov. Tov tengx mbaix mbuox zipv Jauv San Jien bieqc oc. Aengx maaih Yunh Gueix Buv sai-jaux caux ninh sieqv dorn yietc dauh nyei la'buo advisor gorngv wuov dengv bieiv caux jienv zoux norm wuic. Tov tengx mbaix mbuox bun la'buo i hmuangv oc. Jiex daaih, mbuo nyei yietc dauh jienv mienh, yietc dauh ziouv, mbuo nyei advisor, yiem Portland, Oregon, ndongc haaix go yaac zuqc daaih. Naaic se zeix Zeux Gauv Jiem sai-jaux. Tov tengx mbaix mbuox zipv ninh mbuo i hmuangv oc. Naaiv se mbuo wuov daauh nzunc, daauh hnyangx mbuo zoux norm wuic, la'buo se deix biaa dauh se la'buo gorngv wuov jiez gorn bun za'eix, bun hnyouv qaqv, ziex nyungc ninh mbuo tengx. Tov meih mbuo tengx mbaix mbuox bun ninh mbuo biaa dauh oc, yietc nzunc aqv. Laengz zingh camv. Ih zanc ninh mbuo president bieqc nzengc daaih, ninh mbuo zoux ziouv mienh wuov deix oc, bieqc nzoih daaih. zipv taux mbuo yietc zuangx mienh muoz doic gorx-youz yiem go yiem fatv. Yie mbuo yiem naaiv jiex mingh liemh รายการ naaiv, ih muonz mbuo ziangh hoc se yiem 3 โมง koi gaengh bun mbuo kaeqv mienh bieqc daaih liuz taux 11 โมง mbuo mv duqv huaang. Liuz norm ziangh hoc yie tov meih mbuo tengx yie zipv taux ih muonz ih hnoi mbuo zoux dengv bieiv gorngv wuov zoux hnyouv yaac zuqc maaih dauh nyei bieiv zeiv. Ninh se zeiz yie mbuo nyei yietc dauh fun, yietc dauh fun-sieqv, yietc dauh gorngv wuov cuotv zuangx nyei mienh. Ninh haih tengx duqv camv diuc jauv, ziex diuc jauv. Tov mbuo tengx yie zipv Muangx Hing Sai-Jaaux. Ninh janx mbuo nyei Teresa Sai-Jaaux, tov mbuo tengx maaiz buoz zipv Teresa koi mbuo opening oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Duqv nyei yie tov dorh norm ziangh hoc daaih laengz zingh taux mienh muoz yietc zungv mbuo yiem go yiem fatv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei zinh nyaanh daaih naaiv buangh doic, tengx taux yie mbuo nyei First Iu-Mien US Iu-Mien Network Fundraising Banquet. Duqv nyei, mv norm wuic naaiv yie mbuo cuotv daaih oix fundraise daaih tengx taux mbuo Mienh community, oix mbuo mv duqv la'kuqv mbuo nyei fingx, mbuo nyei doz-leiz, mbuo nyei mienh waac, aengx bun taux nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv hoz baan yaac mv duqv la'kuqv mbuo nyei mienh nyei jauv, mbuo mienh nyei leiz. Lorz mbuo yietc zungv daaih naaiv gapv doic tengx taux norm wuic laengz zingh camv. Gorngv mbuo mv baac oix tengx taux nqa'haav hingv fu'jueiv mv duqv la'kuqv mbuo nyei jauv. Lorz yie laengz zingh taux mbuo nyei Banquet Planning Committee members, la'mbuo ndortv qaqv ndortv ziangh hoc daaih mbenc taux norm งาน cuotv daaih bun mbuo yietc zungv hmuangv doic haih gapv doic daaih maaih taux norm งาน laengz zingh camv. Mbuo nyei committee members, Gauv Fuqv Gorx, mbuo nyei Tommy Pan, mbuo yietc zungv committee members ndortv qaqv mbenc taux norm งาน. Wuov Kaeqv Orn Gorx mbuo yietc zungv. Aengx maaih wuov Nyingv Yunh ziex dauh ninh mbuo zoux lai-hnaangx daaih bun taux mbuo yietc zungv laanh caux mbie, ninh mbuo guangc ziangh hoc daaih ninh mbuo ganh donate ninh mbuo deix lai-hnaangx daaih bun mbuo. Laengz zingh camv. Lorz ninh mbuo nyei North Highland volunteers mv baac tengx camv nyei, ninh mbuo mv baac daaih naaiv maaic wuom maaic mbie la'haaix bun mbuo yietc zungv nyei muonz. Laengz zingh oc. Lorz mienh waac ninh se gorngv nzengc mba'naaiv aqv. Mv nangc haih gorngv duqv nyei, gorngv haaix nongc wuov deix tengx yie nongc, haaix nongc wuov deix nor mbuo mv dungx daaih an hnyouv tengx yie guangc nqoi. Yie tov gorngv deix Janx-Meigaa waac. Hi, my name is Teresa Seychau Rother. My Mien name is Muang Hin. I'd like to take this time to welcome everyone. Thank you for taking out your time to be here to join our first U.S. Iu-Mien Friendship Network fundraising banquet. The mission of U.S. Iu-Mien Friendship Network banquet, U.S. Iu-Mien Friendship Network, is to preserve our Iu-Mien identity, cultural heritage, and language for the Iu-Mien people in the United States. Many of you came far from out of state and out of town to be here because you see the importance of meeting with our Iu-Mien relatives, friends, what we call our Mien community. And you also see the importance of helping to preserve our Mien culture and language for the younger generation. Next, I'd like to thank our committee members for their time and hard work in putting this banquet together. It's my pleasure to work with dedicated members who are passionate, and their interest is mainly to serve and uplift the Iu-Mien community. I also like to thank our event sponsor, Mr. Fubu Seichao with Jampa Garden in Oakland. He is one of our main sponsors to help make this event happen. Also, thank you to our volunteers for helping and supporting tonight. Our MC, Mr. Gaobu Seifeng, will thank our business sponsors and run the agenda for today. I'd like to first acknowledge our nonprofit supporters. So we have SIMA, Sacramento Iu-Mien Association, IMCS, Iu-Mien Community Services. They're on the back table there. Thank you for showing up. Appreciate it. We have BIMA, Biu Iu-Mien American Association from Oroville. Do you have anyone there? Well, thank you. Thank you for showing up. Appreciate it. I know it's quite of a drive here on a rainy day. And then we have LIMCA, Lao Iu-Mien Culture Association from Oakland. A lot of their representatives are supporting our event. Well, thank you for being here and enjoy the evening. We got good food, drinks. Enjoy yourself. Thank you. Zipv taux mbuo yietc zuangx mienh muoz doic gorx-youz, yiem go yiem fatv. Yie mbuo yiem naaiv jiex mingh liemh รายการ naaiv, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc se yiem 3 โมง koi gaengh bun mbuo kaeqv mienh bieqc daaih liuz taux 11 โมง mbuo mv duqv huaang. Liuz norm ziangh hoc yie tov meih mbuo tengx yie zipv taux ih muonz ih hnoi mbuo zoux dengv bieiv, gorngv wuov zoux hnyouv yaac zuqc maaih dauh nyei bieiv zeiv. Ninh se zeiz yie mbuo nyei yietc dauh fun, yietc dauh fun-sieqv, yietc dauh gorngv wuov cuotv zuangx nyei mienh. Ninh haih tengx duqv camv diuc jauv, ziex diuc jauv. Tov mbuo tengx yie zipv Muangx Hin Sai-Jaaux. Ninh janx mbuo nyei Teresa Sai-Jaaux, tov mbuo tengx maaiz buoz zipv Teresa koi mbuo opening oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Duqv nyei yie tov dorh norm ziangh hoc daaih laengz zingh taux mienh muoz yietc zungv mbuo yiem go yiem fatv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei zinh nyaanh daaih naaiv buangh doic, tengx taux mbuo nyei First Iu-Mien US Iu-Mien Network Fundraising Banquet. Duqv nyei, mv norm wuic naaiv yie mbuo cuotv daaih oix fundraise daaih tengx taux mbuo Mien community, oix mbuo mv duqv la'kuqv mbuo nyei fingx, mbuo nyei doz-leiz, mbuo nyei mienh waac, aengx bun taux nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv hoz baan yaac mv duqv la'kuqv mbuo nyei mienh nyei jauv, mbuo mienh nyei leiz. Lorz mbuo yietc zungv daaih naaiv gapv doic tengx taux norm wuic laengz zingh camv. Gorngv mbuo mv baac oix tengx taux nqa'haav hingv fu'jueiv mv duqv la'kuqv mbuo nyei jauv. Lorz yie laengz zingh taux mbuo nyei Banquet Planning Committee members, la'mbuo ndortv qaqv ndortv ziangh hoc daaih mbenc taux norm ngaanh cuotv daaih bun mbuo yietc zungv hmuangv doic haih gapv doic daaih maaih taux norm ngaanh laengz zingh camv. Mbuo nyei committee members, Gauv Fuqv Gorx, mbuo nyei Tommy Pan, mbuo yietc zungv committee members ndortv qaqv mbenc taux norm ngaanh. Wuov kaeqv orn gorx mbuo yietc zungv. Aengx maaih wuov Nyingv Yunh ziex dauh ninh mbuo zoux lai-hnaangx daaih bun taux mbuo yietc zungv laanh caux mbie, ninh mbuo guangc ziangh hoc daaih lorz ganh donate ninh mbuo deix lai-hnaangx daaih bun mbuo. Laengz zingh camv. Lorz ninh mbuo nyei North Highland volunteers mv baac tengx camv nyei, ninh mbuo mv baac daaih naaiv maaic wuom maaic mbie la'haaix bun mbuo yietc zungv nyei muonz. Laengz zingh oc. Lorz mienh waac ninh se gorngv nzengc mbu'naaiv aqv. Mv nangc haih gorngv duqv nyei, gorngv haaix nongc wuov deix tengx yie nongc, haaix nongc wuov deix nor mbuo mv dungx daaih an hnyouv tengx yie guangc nqoi. Yie tov gorngv deix Janx-Meigaa waac. Hi, my name is Teresa Seychell Rolder. My Mien name is Muang Hin. I'd like to take this time to welcome everyone. Thank you for taking out your time to be here to join our first U.S. Iu-Mien Friendship Network fundraising banquet. The mission of U.S. Iu-Mien Friendship Network banquet, U.S. Iu-Mien Friendship Network, is to preserve our Iu-Mien identity, cultural heritage, and language for the Iu-Mien people in the United States. Many of you came far from out of state and out of town to be here because you see the importance of meeting with our Iu-Mien relatives, friends, what we call our Mien community. And you also see the importance of helping to preserve our Mien culture and language for the younger generation. Next, I'd like to thank our committee members for their time and hard work in putting this banquet together. It's my pleasure to work with dedicated members who are passionate, and their interest is mainly to serve and uplift the Iu-Mien community. I also like to thank our event sponsor, Mr. Fubu Seychell with Jampa Garden in Oakland. He is one of our main sponsors to help make this event happen. Also, thank you to our volunteers for helping and supporting tonight. Our MC, Mr. Gaobu Seifeng, will thank our business sponsors and run the agenda for today. I'd like to first acknowledge our nonprofit supporters. So we have SIMA, Sacramento Iu-Mien Association, IMCS, Iu-Mien Community Services. They're on the back table there. Thank you for showing up. Appreciate it. We have BIMA, Butte Iu-Mien American Association from Oroville. Do you have anyone there? Well, thank you. Thank you for showing up. Appreciate it. I know it's quite of a drive here on a rainy day. And then we have LIMCA, Lao Iu-Mien Culture Association from Oakland. A lot of their representatives are supporting our event. Well, thank you for being here and enjoy the evening. We got good food, drinks. Enjoy yourself. Thank you. Yie yunh doic, meih taux daaih naaiv meih cuotv dangh jouh. Uv aac. Janx gorngv gauh ndortv mingh oc, maaih dauh nyei wuov mbuo nyei fun oc, wuov ngaanc ວຽງຈັນ wuov, Kaeqv sengx nyei dorn oc, Janx ທຳມະວົງ wuov, ninh dorn heuc ພອນໄຊ ທຳມະວົງ yiem Redding oc, own restaurant nyei, Jampa Garden oc. Janx gorngv gauh ndortv mingh, ninh yietc dauh nyei ziouc big sponsor oc. Da'wuov wuov deix mienh mbuo heuc Gauv Fioux Sai Jaaux nor, ພອນໄຊ ທຳມະວົງ. Ih hnoi ninh yaac daaih naaiv nyei oc. Tov mbuo tipv baix buoz bun ພອນໄຊ oc. Laengz zingh camv. Ok, ninh mbuo naaiv se mbuo fangx jauv. Ninh mbuo mv zeiz nor mbuo mv maaih ziangh hoc oc. Liuz yie mbuo naaiv daaih naaiv tengx mbuo nqaapv fangx amx fangx oc, se yietc dauh mbuo Sacramento nyei gorx-youz, Gauv Daqv Sai Deix, weic ninh wuov ninh mv longc nyaanh tengx mbuo amx free hnangv liuz aqv. Naaiv mienh camv taux camv loh hingv. Washington Saengv, Oregon Saengv, caux jienv mbuo California Saengv naaiv norm-norm dorngx maaih mienh muoz daaih. Mbuo dauh dauh daaih naaiv yie mbuo tov tongx nimc mbuo nyei ndau kuv zingh nyeic, kuv en zingh, mbuo daaih tengx yie mbuo domh zuangx ninh naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Yie oix jiez gorn tov bun mbuo mienh muoz cien-ceqv duqv buangh taux yie mbuo norm Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn ninh mbuo maaih weic oix zuqc mangc, oix zuqc caangh laangh, oix zuqc goux, oix zuqc ndau nyei wuov cuotv za'eix, oix zuqc ndau nyei wuov longc mbuo nyei fingx-soqv hauv-guaang deix. Yie tov oix jiez gorn bun mbuo buangh dangh a'jang, mbuo buangh nzunc mbuo amx fangx wuov deix mbuo yaac duqv buangh mi'aqv. Mv baac mv nzunc yie aengx lengc jeiv nyei oix bun mbuo aengx duqv buangh taux ninh mbuo dongh maaih gan รับผิดชอบ maaih jienv gong mengh oix zuqc yiem naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv oix zuqc zoux mingh naaiv. Da'yietv yie tov heuc taux yie mbuo Vice President ndau nyei wuov Saeng-Fin, Bienh Saeng-Fin, caux yie mbuo nyei Treasurer and yie mbuo Secretary ndau nyei wuov Wuonh Ziuh wuov Tommy Sai-Paan wuov. Tov ndau nyei wuov faaux naaiv daaih yiem naaiv bun mienh muoz zieqv dangh mbuo ndau nyei wuov mbuo nyei mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo haih zoux duqv mingh se daaih mangc mbuo nyei fingx-soqv, mangc mbuo nyei za'eix, mangc mbuo nyei hauv-guaang caux jienv. Aengx jiex daaih yie aengx tov heuc taux yie mbuo public relation. Mbuo gorngv taux public relation naaic, ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh mienh muoz naaiv leih go camv haic aqv, ndau nyei wuov mv duqv buangh doic. Yie mbuo baac baac oix zuqc lorz duqv mv deix muoz-doic daaih, ndau nyei wuov jiu tong taux lorz taux mbuo. Tov ndau nyei wuov yie mbuo nyei public relation naaiv maaih wuov ndau nyei wuov Yauh Zoih, Zeuz Yauh Zoih, Yauh Zoih fun wuov, Aa Gauv Jiem wuov orqc. Aengx caux Yunh Gueix, Zeuz Yunh Gueix, youz aac, gauv aac, mbuo tov mbuo faaux naaiv daaih bun ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv ndau nyei wuov duqv hiuv duqv doix zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ndau nyei wuov mbuo Iu-Mienh, Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, mbuo zoux hnyouv gorngv hnyouv mv hiuv duqv naaiv ninh mbuo maaih naaic ndau nyei wuov Aa Gauv caux ndau nyei wuov youz orqc. Aengx jiex daaih naaiv mbuo gorngv taux mbuo History and Culture Committee. Yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei, Iu-Mienh nyei hei-douh, Iu-Mienh nyei ndau nyei wuov leiz-fingx oix daaih daaih caangh laangh. Tov heuc taux wuov Yauh Cong orqc, mv zeiz, mv daaih tov zuiz oc. Tov heuc taux wuov, naaiv zien-zien Yunh Gueix youz yiem naaiv mi'aqv, ninh daaih yiem norm กรรมการ yiem norm team aeqv, tov heuc taux ndau I Daqv Gorx, Leiz I Daqv yiem San Francisco daaih wuov. Aengx jiex daaih aengx tov mbuo buangh taux Art and Music Committee. Naaiv yie mbuo maaih wuov Fuqv Nyuonh, Dangc Fuqv Nyuonh aengx caux jienv Yauh Cong, Yauh Ong, tov mbuo ndau nyei wuov i dauh aengx faaux naaiv daaih bun mienh muoz duqv buatc duqv hiuv. Aengx jiex daaih naaiv mbuo maaih naaiv Education and Language Committee. Mbuo yietc gau oix zuqc saaix waac, saaix Iu-Mienh waac la'haaix, mbuo Iu-Mienh nyei jauv. Nzipc nyei mbuo ndau nyei wuov maaih Teresa Saichau Rother zoux ndau nyei wuov coordinator, Kit Tang. Tov wuov Aa Muangx Hin wuov faaux daaih bun ninh mbuo caux jienv buangh dangh ninh mbuo. Yietc ong ni, yietc ong, yietc ong. Yietc ong mv buatc daaih niaa. Wuov yietc ong, yietc ong se taux wuov art and music. Naaic nqa'haav hingv mbuo saaix mbuo Iu-Mienh nzung nyei jauv, saaix wuov baaux nzung ni, ih jaax nzung ni, zinh ndaangc nzung ni, daaih dongh ninh mbuo deix naaic oix zuqc mangc. Jiex daaih naaiv yie, mbuo yaac yiem naaiv gu'nyuoz naaiv maaih da'nyuoz Program Development and Plan, Fundraising Committee. Ih zanc naaiv deix mbuo yietc zungv corc maaih naaiv zeiv sou nyei, mv baac yie tov aengx heuc taux naaiv deix i dauh naaiv mbuo morv bun wuov saeng-fin caux wuov wuonh ziuh Tommy wuov orqc. Mbuo maaih deix mbuo longc fungx nyaanh daaih bun ninh gorngv uv dorngh wuov dauh wuov orqc. Dauh naaic ninh mbuo yiem norm committee. Aengx lengc jeiv nyei aengx tov taux yie mbuo nyei advisor. Yie mbuo nyei advisor puc yiem naaiv yiem njiec wuov jiex Seattle, Washington saengv se maaih wuov dauh gorx, Dangc Yauh daqv jien. Domh gorx aac, meih daaih go nyei, laengz zingh haic camv-camv aqv. Aengx maaih yiem Oregon, maaih da'nyeic wuov Yauh Zoih Fun ninh yaac yiem naaiv mienh, ninh zoux PR, ninh aengx zoux yie mbuo nyei senior advisor, aengx taux jienv David Lee. David Lee da'nyeic wuov mbuo maaih deix hiuv duqv, maaih deix mv hiuv duqv, mv bei ninh yiem ziouc yiem Portland, Oregon. Ninh da'nyeic wuov yiem naaic Oregon. Aengx jiex daaih, aengx yiem yie mbuo California naaiv se daaih maaih yie mbuo naaiv Fuqv-Buv Jien gorx, jiex mingh bun ninh mbuo mangc daaih mangc gaax. Daaih ninh mbuo aengx fangx mv buatc meih mv bei orqc. Laengz zingh. Aengx jiex daaih yie mbuo maaih wuov A'gauv Jiem orqc, wuov zoux Yauh Fei, zoux Yauh Fei ninh ih hnoi ninh mv daaih, ninh mbuo maaih cing-jaa ninh mbuo mv daaih. Se daaih hnangv nor yie tov jiez gorn daaih bun mbuo hiuv duqv taux ninh mbuo mv deix doix zunh ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo nyei fienx, haiz ninh mbuo nyei waac lorz taux mbuo. Dongh mv deix aqv, mbuo gengh hnamv mienh muoz cien-ceqv, mbuo Iu-fun Iu-faqv naaic ninh mbuo da'nyeic lorz taux mbuo, tov mbuo da'nyeic bun ความแนะนำ lorz haic. Yie mbuo zoux haaix nyungc mv zuqc, mv longx, mv yaauc deix, mbuo yaac tov mbuo bun ความแนะนำ. Se daaih ninh mbuo zoux mingh nyei jauv nqa'haav hingv mbuo bungx norm muangx jienv. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv oc. Taux daaih da'nyeic bun ninh mbuo duqv buangh liuz. Se daaih hnangv nor orqc, mbuo domh zuangx nyei jauv, mbuo yietc dauh mienh, mbuo yaac mv haih zoux mv duqv haaix nyungc, daaih oix zuqc mangc mbuo zuangx cien zuangx ceqv. Jangx wuov deix se daaih mbuo กรรมการ yiem naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Mbuo maaih deix gorngv oix hiuv duqv gorngv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaic zoux daaih zoux haaix nyungc. Meiv Guoqv Iu mv baac dauh dauh maaih hnyouv hnamv taux nzauh heix mbuo nyei waac, nzauh heix mbuo nyei zorng-zuqv, nzauh heix mbuo nyei zong-zei, nzauh heix mbuo nyei da'nyeic wuov ziex nyungc nyei dongh wuov gapv doic nyei jauv, mv haih duqv buang doic. Ih zanc naaiv gorngv daaih nor mbuo Iu-Mienh mienh muoz naaiv maaih deix muoz-doic ganh zungv mv duqv buang muoz-doic. Ih zanc mbuo aengx leih go daaih, mv zeiz hnangv nor lorz doic nor mbuo yaac mv duqv haih duqv buang doic. Se daaih tongx nimc haic mbuo yietc zungv da'nyeic wuov mienh muoz. Ih hnoi daaih naaiv, naaiv gengh jienv haic bun mbuo yietc diuc jauv. A'hnoi maaih wuov da'nyeic wuov Yauh Liemh, Yauh Liemh domh nauz, Yauh Liemh Fouv yiem Seattle, Washington daaih wuov, ninh naaic gaax yie mbuo gorngv naaic gaax, ih hnoi mbuo zoux liuz mv norm yinh wuic liuz jiex mingh mbuo maaih mbuo nyei plan, mbuo oix zoux nyei jauv maaih haaix nyungc. Heuc da'nyeic wuov gorngv deix bun muangx mangc gaax. Yie gorngv laengz zingh haic. Se daaih mbuo ih hnoi taux naaiv daaih aengx tov bangc naaiv dau ninh nyei waac orqc. Dau deix da'nyeic wuov domh nauz nyei waac da'nyeic wuov gorngv taux gorngv yie mbuo norm wuic naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv, yiem เดือน 7 วันที่ 4, 2022 hnyangx wuov daaih, yie mbuo gapv zunv doic daaih cingx daaih duqv cuotv norm mbuox daaih heuc Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, US Iu-Mienh Friendship Network. Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaic mbuo haaix zanc nor, mbuo daaih yietc diuc naaic mbuo daaih oix lorz cien lorz ceqv bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx naaic mv duqv guangc doic. Da'yietv yie mbuo naaic Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv yie mbuo oix bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo naaiv Iu-Mienh, Iu-Mienh 12 fingx, mbuo dauh dauh naaiv zoux muoz-doic. M'joux naaic mbuo daaih oix bun dauh dauh gorngv hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh. Ih zanc naaiv maaih mienh heuc mbuo gorngv heuc Mienh hnangv, maaih mienh gorngv heuc mbuo heuc Yaauh hnangv, maaih deix heuc mbuo heuc Yaauh Mienh. Hnangv nor heuc yaac maaih nyei. Mv baac naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv tov tong mbuox, mbuox taux mbuo muoz-doic gorngv mbuo naaiv Iu-Mienh, Iu-Mienh 12 fingx, mbuo yietc zungv muoz-doic, yietc zungv muoz-doic, mv duqv guangc doic. Mv gunv mbuo yiem norm dorngx, hiuv duqv mv gunv mbuo yiem norm gorqv. Aengx jiex daaih yie mbuo beiv hnyangx, daaih weih ih hnyangx orqc, 2023 hnyangx, 4 hlaax saeng-yietv, 2023 hnyangx, yiem naaiv Sacramento ninh mbuo maaih norm domh yinh wuic yiem naaiv Sacramento. Naaiv yie mbuo bangc ninh mbuo nyei yinh wuic naaiv saaix mbuo Iu-Mienh waac. Yie mbuo heuc duqv daaih nyei camv dauh nyei daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo maaih deix yaac zuqc buatc, maaih deix mv gaengh duqv buatc mv bei. Mv baac maaih camv dauh nor, mv baac se duqv da'yietv, da'nyeic, da'faam duqv taux daaih nyei wuov da'hmz mingh, ninh mbuo mv baac duqv รางวัล. Aengx deix yietc diuc hnangv nor, aengx bieqc. Mv nzunc naaiv mbuo jiex liuz hnangv domh nauz gorngv naaic gaax gorngv jiex liuz ih hnoi norm ngaanh liuz mbuo aengx zoux hnyungv. Bieqc dieh hnyangx, bieqc naaiv deix nyei wuov เดือน 1 วันที่ 6 2024 hnyangx naaiv ninh mbuo deix nyei wuov History and Cultural Committee wuov ih daqv mbuo wuov, caux jienv Yunh Guoqv Youz mbuo, ninh mbuo gapv jienv doic daaih aengx heuc ninh mbuo sai mienh gapv jienv daaih mingh mangc mbuo nyei koiv-daanh sou, caangh laangh naaic koiv-daanh sou. Bieqc naaiv deix nyei wuov, a'hnoi yie mbuo kov hiuv duqv hnangv, mv baac mv gaengh duqv caangh laangh horpc. Yie mbuo nyei Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn nyei muoz-doic caux mv gaengh caangh laangh horpc. Gorngv daaih nyei bieqc naaiv เดือน 3 วันที่ 23 2024 hnyangx haiz gorngv naaiv Sacramento naaiv aengx jatv norm domh yinh wuic. Yie mbuo taux naaiv norm domh yinh wuic naaiv yie mbuo hnamv oix saaix mbuo Iu-Mienh nyei nzung. Gorngv mbuo daaih nyei baaux zinh ndaangc nyei nzung, aengx taux ih jaax nyei nzung, gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Aengx jiex mingh yiem naaiv 2024 hnyangx naaiv, yie mbuo aengx maaih hnyouv aengx hnamv taux gorngv oix faan luic aengx lorz taux mbuo mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv aengx daaih koi norm wuic, mbuo nyei conference yiem naaiv California. Aengx dorngx mv gaengh duqv gorngv, yie mbuo กรรมการ mv gaengh duqv daaih caangh laangh, mv gaengh lorz dorngx, mv gaengh daaih yiem haaix, mv baac naaiv yiem naaiv 2024 hnyangx naaiv, oix daaih caangh laangh gorngv taux deix gorngv mbuo naaiv ih zanc naaiv maaih haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc tengx doic, maaih haaix nyungc naaic longx aqv mbuo guangc mv duqv, maaih haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc daaih nyei wuov tengx doic naaic caux se mv gaengh dorh daaih daaih nyei wuov gorngv aengx mbuo haaix dauh muoz-doic cien-ceqv yiem go yiem fatv wuov deix, mbuo haih hiuv hnamv duqv cuotv wuov deix, tov deix mbuo nyei fingx-soqv, tov deix mbuo za'eix hnamv deix daaih mbuox liuz, zanc hnoi yie mbuo daaih oix caangh laangh daaih zoux agenda, yie mbuo nyei topic ประชุม nyei jauv 2024 hnyangx naaic. Se mv deix gorngv deix bun mbuo hiuv duqv liuz, mbuo gorngv taux zih hnyangx nyei jauv hnangv. Ih hnoi nor mbuo daaih gorngv ih hnoi nyei jauv ndaangc. A'hneiv haic ih hnoi nyei jauv aqv, daaih duqv buangh mbuo mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv. Mv gorngv mbuo daaih nyei wuov haaix dauh oc, naaiv maaih camv dauh nyei mbuo, mbuo mv hnamv naaiv nor mbuo yaac daaih mv taux. Janx nyei waac gorngv, zinh nyaanh naaic maaiz mv duqv nyungc-nyungc, mv baac mv maaih zinh nyaanh naaic nor zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz hnangv nor daaih naaic yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih naaic cingx daaih ih hnoi oix zuqc zoux norm yinh wuic daaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih longc dieh, laengz zingh mbuo daaih wuov dorh zinh daaih nyaanh donation daaih bun yie mbuo domh zuangx daaih zoux norm gorn, daaih dorh jang caangh laangh wuov. Maaih camv dauh nyei, yie yaac mv neqv mbuox, mv baac mbuo maaih camv dauh lengc jeiv nyei dorh jienv mbuo zinh nyaanh daaih bun taux bun yie daaih, yie aengx dorh daaih bun ninh mbuo secretary, bun ninh mbuo treasurer tengx siou jiex mi'aqv. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv oc. Dangh mbuo dongh mbuo yiem go wuov deix, mbuo yaac duqv buatc ninh mbuo, duqv hiuv ninh mbuo, dangh mbuo aengx faaux daaih gorngv waac. Yie se daaih gorngv njiec mbuoqc naaiv, longx hnyouv haic gorngv duqv buangh mbuo mienh muoz cien-ceqv gorngv waac camv nyei. Da'nyeic, mbuo ganh ginv daaih longc oc. Haaix norm dorngx gorngv daaih longc duqv zuqc deix, mbuo ganh daaih longc, longc mv zuqc deix tov mbuo guangc zuiz bun, lomh nzoih baengh orn. Mbuo daaih se taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing yunh nzie goix nzuonx yuonh moc nzie sin. Dauh dauh da'nyeic jangx haiz gauh youx mbuo gorngv taux mbuo กรรมการ zoux gong wuov deix yaac tov tongx nimc mbuo Teresa, da'nyeic A'muangc Hin wuov orqc, ninh mbuo nyei team, aengx caux jienv mbuo volunteer, dongh wuov fuqv gorx, ninh aengx duqv deix janx-lui daaih bun deix benx zingh nyeic bun mbuo volunteer. Zinh nyaanh naaic gengh se maaic mv duqv naaiv mbuo nyei ziangh hoc naaic, caux mbuo yiem go daaih nyei mbuo nyei zinh nyaanh yaac maaic mv duqv. Mv baac zingh nyeic naaic mv haih la'kuqv mbuo en zingh zingh nyeic oc. Tov tongx nimc dauh dauh lomh nzoih baengh orn. Jiex mingh tov da'nyeic wuov fuqv gorx gorngv i joux jaa i joux. Lungh ndiev naaiv mv maaih haaix dauh zoux waaic liuz duqv longx, zoux mv benx liuz haih duqv ziangh horngh haih benx. Mv maaih haaix dauh mienh jomc mienh haih butv zoih, mv maaih haaix dauh mienh lueic mienh haih butv zoih. Mv maaih haaix dauh hnyouv hemc nyei mienh haih maaih mienh muoz cien-ceqv, maaih kuv pong-youv. Yie ih hnoi Zeux Fuqv Buv Jien duqv maaih ziangh hoc faaux daaih buangh taux mbuo yietc zuangx 12 fingx Iu yiem norm Sacramento, California mungv. Mv weic haaix diuc? Weic zuqc dongh mv norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv, mbuo daaih taux naaiv Meiv-Gaa Deic-Bung funx daaih duqv 40 hnyangx, 50 hnyangx lungh ndiev, yaac mv gaengh maaih haaix dauh gorngv haih zoux duqv cuotv norm สมาคม daaih, maaih การจัดตั้ง hnangv nor longx, maaih ผู้นำ longx. Ih hnoi taux ih hnoi ih hnyangx yie taux daaih lauh aqv, yaac mv duqv cuotv daaih caux haaix dauh zoux haaix nyungc. Ih hnoi yie hnamv zuqc oix zuqc mbuo hnyangx-jeiv cuotv daaih lauh aqv, faah-mueic zeix mbuo daaih zoux haaix nyungc. Mbuo mienh naaiv faah-mueic zeix mbuo daaih zungv maaih nyungc zoux. Domh mienh yungz mbuo fu'jueiv daaih mbuo zungv maaih nyungc zoux. Kuv fu'jueiv zoux haaix nyungc? Kuv mienh yiem lungh ndiev naaiv faah-mueic zeix daaih mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Yie hnamv zuqc naaic yie zuqc zoux nyungc baav ei faah-mueic zeix mbuo daaih zoux nyei jauv. Yie cingx daaih zuqc zoux naaiv, mbuo mv zeiz gorngv dorh daaih, za'naaiv cuotv seix daaih yie yiem nyanc nyanc naaiv za'naaiv daic mingh benx janx-daic haeqv mienh naaic. Yie hnamv zuqc oix zuqc zoux nyungc baav jauv. Yaac buatc liuz ninh mbuo maaih การจัดตั้ง longx. Zinh ndaangc mv maaih การจัดตั้ง, haaix dauh maaih ziex norm สมาคม, maaih ziex norm junh, mv maaih การจัดตั้ง longx. Yie yaac mv haih caux ninh mbuo ih zanc yie buatc maaih การจัดตั้ง longx nyei diuc diuc, cingx daaih bieqc daaih caux jienv ninh mbuo zoux. Mv norm สมาคม naaiv, Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv mv zeiz daan yie mbuo ganh nyei. Naaiv yaac coqv jiez gorn daaih, mbuo yietc zungv Iu-Mienh, Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv, yiem naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh yietc zungv nyei, liemh jienv mbuo deix yietc zungv nyei. Ih hnoi mbuo weic mbuo daauh nzunc, daauh hnyangx mbuo daaih gapv jienv hnangv mbuo gorngv nor, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv paan ndeic-hlungv fai haaix nor wuov jiex daaih lauh aqv. Mv maaih haaix dauh paan, ih zanc mbuo zuqc yietc zungv tengx jienv jiex daaih, mbuo fingx Iu nyei yietc zungv jiez sin daaih, zornv deix loz-jauv loz-sic, mv benx nyei jauv, mbuo porv nzengc ndiangx-gorn lorz nyim siang-nyim zuangx jienv, lorz siang-ga'naaiv zuangx jienv, bun ninh dongh mv norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv hlo jienv hiaangx jienv mingh, cuotv biangh cuotv biouv. Mbuo jiex ziangx gorn, jiex ziangx foundation daaih bun ziangx. Mbuo nyei dorn-jueiv haaix dauh maaih hnyouv hnamv oix zoux, mbuo nyei fun-faqv maaih hnyouv oix borqv mingh guaax douc oix borqv duqv ndongc haaix hlang, bun ninh mbuo maaih dorngx borqv, maaih dorngx mangc, maaih dorngx kaux. Mbuo zoux nyei jauv, Iu-Mienh cien-ceqv gorn zoux nyei jauv naaiv, mbuo zoux daaih, da'faanh mienh yiem go nyei mangc mingh gorngv deix naaic mienh. Mienh yiem go nyei haiz qiex muangx mingh gorngv deix naaic mienh. Mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv nor zoux. Oix hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc jauv da'faanh gorngv mienh hiuv duqv gorngv naaic mbuo mienh nyei jauv naaic, yie mbuo zuqc zoux naaic, yie mbuo zuqc liouh naaic. Daan yie mbuo ganh yaac maiv haih zoux, maiv haih liouh. Tov mbuo yietc zungv zuangx mienh, ih hnyangx yietc zungv daaih gapv jienv zoux liuz mv norm ngaan, zoux liuz daaih nzunc, aengx maaih dieh hnyangx, mbuo aengx maaih yietc kang maaih yietc mbiec maaih yietc mbiec nyei zoux jienv mingh. Aengx daaih tov mbuo zuangx mienh nyei hlauv-guaang fingx-soqv ih hnoi yaac Yie hiuv duqv maaih camv dauh nyei ninh wuov bun nyaanh bieqc daaih tengx jienv zoux, se daaih oix zuqc mangc gaax hnangv yie gorngv nor. Yie hnamv daaih lamh mbuo mangc gaax, yie mbuo mv norm gorn naaiv zoux duqv ndongc haaix. Liuz yaac mv zeiz gorngv dangh yie mbuo ganh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo yietc dauh yaac zeiz caux jienv yie mbuo nyei. Ih hnoi mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo norm yinh liuz, bun nyaanh caux jienv liuz, mbuo yaac maaih ziouv, mbuo zoux dauh ziouv yiem naaiv. Liuz nqa'haav hingv mbuo mv zeiz daan dongh naaiv nduqc norm California nyei mienh, dongh yie mbuo กรรมการ deix zungv yiem naaiv. Yie oix mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv nyei yietc zungv, da'faanh mbuo fingx Iu deix yietc zungv daaih tengx jienv zoux taux benx. Mbuo mv haih guangc mbuo faam-mueic zeix gorngv mbuo yietc fingx mienh daaih naaiv bun ninh zuqc yiem naaiv Meigaa naaiv, mbuo mv haih bun ninh zoux naaic. Bangc mbuo zuangx mienh nyei la'guaang fingx-soqv daaih cuotv daaih nzie jienv caux jienv zoux taux norm gorn naaiv benx. Jiex daaih ih hnoi yie se tov mbuo yietc zungv zuangx mienh nyei dongh mbuo sienx daaih nyei wuov deix, mbuo sienx nyei ong-taaix yietc zungv nzuonx daaih tengx jienv a'hneiv mbuo yietc zungv ziex dauh. Ih hnoi yie duqv gapv jienv qaqv daaih zoux naaiv, ndortv zinh nyaanh ndortv ziangh hoc daaih zoux naaiv. Liuz aengx tov mbuo ong-taaix yietc zungv nzuonx daaih cui nzuonx bun mbuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Yie naaiv mingh nqa'haav hingv zornc zinh yaac ziouc za'eix yaac wangc, zoux gong yaac gong mong, ih hnoi ginx mbiv hnoi jaa jienv faaux, dauh dauh haih wangc baengh orn, bun mbuo zoux zornc zinh zornc nyaanh maaih daaih longc, maaih daaih siou, aengx maaih daaih zengc daaih tengx taux norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn, bun mbuo dauh dauh mbuo nyei yietc zungv nyei ong-taaix nzuonx daaih tengx jienv a'hneiv, tengx jienv ceix, tengx jienv wuov cui mbuo yietc zungv ih hnoi daaih naaiv nyei fun-fun faaux-faaux yietc zungv ziex dauh. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh maaih ong-taaix nyei, yie tov mbuo yietc zungv nyei ong-taaix tengx jienv cui taux mbuo nqa'haav hingv tengx jienv zoux norm gorn. Se aengx cuotv taaih naaiv tov mbuo yietc zungv dauh dauh daaih yaac taux hiaang nzuonx yaac taux ov, wuov niouv lotv niouv cie diuc diuc bun ninh. Mv baac nyungc hmuangx sic heiv sic haeqv mbuo dauh dauh maaih fing maaih soqv ziux. Laengz zingh tov ziqc zuiz. Kuv waac nyei oc, yie aengx tov aengx jaa tim i joux. A'jang maaih deix naaic gorngv naaiv mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn aac hnangv nor jiez gorn daaih wuov, yie mbuo maaih norm WeChat group nor, da'nyeic wuov yie mbuo maaih feix hmz ziepc dauh yiem naaic, yiem jiex Washington Saengv njiec taux California, maaih haav Colorado, caux jienv Oregon, yiem naaiv yie mbuo yietc zungv maaih yie mbuo biei norm saengv nor, yie mbuo yietc zungv yiem naaic gu'nyuoz jiu tong doic gorngv. Mv baac ih zanc naaiv gorngv mbuox mbuo muoz-doic gorngv WeChat naaic ih zanc benx zuqc Janx-Kaeqv nyei application. Mv maaih dauh dauh haih duqv bieqc naaic. Maaih deix yaac mv haih, wuov set naaic WeChat mv duqv liuz nor, hnangv nor daaih nor, yie mbuo bieqc naaiv caux yie mbuo กรรมการ gorngv duqv mengh baeqc daaih, yie mbuo tiuv daaih an wuov ndau Facebook Messenger. Facebook Messenger nzunc hnoi naaiv yie sienx duqv gorngv mbuo dauh dauh naaic maaih Messenger, maaih Facebook nyei. Yie mbuo tov oix iu taux, lorz taux mbuo, mbuo maaih hnyouv bieqc daaih da'nyeic wuov caux jienv caangh laangh naaiv mbuo domh zuangx nyei jauv, tov jaa-ndaangc tov tongx nimc mbuo nyei en-zingh ndaangc, tengx nimc mbuo hnyouv qaqv ndaangc oc. Tov laengz zingh camv-camv nyei lomh nzoih baengh orn da'nyeic wuov, mv hitv yaac janx yaac mv gaengh dorh ga'naaiv daaih se daaih mbuo duqv buangh mienh muoz se daaih haih longx hnyouv aqv. Tov laengz zingh da'nyeic wuov, nauz da'nyeic mbuo MC nyei caux ดนตรี nyei gorngv volunteer gauh youz mbuo, mbuo ziex dauh gorngv hingh mbuo nyei mbuox se mbuo ganh hiuv duqv mbuo haaix dauh tov tongx nimc mbuo dauh dauh oc. Lomh nzoih baengh. Ziex dauh nyei wuov m'nqorngv-famv, ziex dauh nyei hnyouv qaqv, ziex dauh nyei buoz-zaux gapv zunv doic daaih duqv buangh doic. A'hneiv gau, mbuo Iu-Mienh yaac daaih mv maaih camv zoqc nyei, yiem haaix ndau yaac oix zuqc tov lomh nzoih hnamv doic, lomh nzoih tengx doic. Ih hnoi mbuo maaih mbuo naaiv tengx doic mbuo naaiv, meih dorh m'zing daaih yaac weih tengx, meih dorh m'normh muangx yaac weih tengx, meih yiem wuov haav koi meih nyei Facebook mangc yaac weih tengx. Laengz zingh dauh dauh nyei, dauh dauh nyei hnyouv qaqv, dauh dauh nyei buoz-zaux oc. Yie wuov mbuo lomh nzoih la'buo gorn zaangc, laengz zingh mbuo ziouv yietc zungv yiem naaiv กรรมการ norm-norm ลำดับ, mbuo zoux gong yiem naaiv zoux gong gengh kouv haic. Laengz zingh mbuo cingx daaih zoux duqv cuotv longc naaiv. Liuz bun mbuo dauh dauh aengx mangc jienv nyungc, aengx mangc jienv jauv. Jauv naaic mbuo mv koi nor, mbuo oix yangh haaix yaac mv hiuv. Mienh pitv jienv jauv mingh liuz yaac jiex mbaiv mingh, dieh hnoi mbuo maaih, yie wuov lomh nzoih mangc gaax koi yangh haaix jiex gauh hlo gauh kuh yangh. Mbuo zuqc lomh nzoih dongh hnyouv lomh nzoih nyei juangc za'eix. Laengz zingh haic mbuo mienh muoz-doic dauh dauh bun ninh maaih fuqv maaih loc yiem naaiv mingh, bun mbuo Iu-Mienh nyei cien-ceqv gorn bun ninh hlo jienv mingh, hiaangx jienv mingh, bun ninh nyiemz jienv mingh, hnangv mbuo zuangx miev nor. Yie mbuo zuangx mienh oix zuqc yie mbuo mv duqv bungx ndortv, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei waac, mbuo nyei zong-zei, mbuo nyei lui-houx, liuz mbuo cingx daaih maaih norm mengh yiem naaiv lungh ndiev, mv zeiz jien-fouv yaac mv buatc mbuo. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Dauh dauh daaih cing ginv baengh orn nzuonx bun ninh, yie mbuo taux hiaang bun ninh taux uv, mv maaih zei maiv naanc oc. Daaih lengc jeiv nyei tongx nimc Taiv Ginx, zanc jien youz guei zoih Frank, kuv jien, Faam Youz, Yunh Gueix, ziex dauh mbuo, ndau wuov, bieiv zeiv nyei mienh, yie ih hnoi zieqv duqv Taiv Ginx tongx nimc aqv. Lengc jeiv nyei, ndau wuov, special nyei thank mbuo nyei leadership, mbuo bieiv zeiv, aengx lengc jeiv nyei laengz zingh mbuo naaiv yietc zungv mv baac gauh kuv caux wuov Kaeqv Orn, Youz, Nauz, mbuo yietc zungv muoz-doic gorngv zien, dengv nzengc mbuox, zoux cuotv norm yinh, hnamv taux nyouc jauv zien-zien mbuo nyei, ndau wuov, guei jiex lingh nyeic naaiv, lorqc nqaang daaih lauh aqv, mbuo taux 16 zoux maaih mbuo cuotv daaih jiez gorn zoux hnangv naaiv. Yie mbuo, ndau wuov, สนับสนุน support, ndueic support yie ganh gox haic aqv. Zoux mv cuotv nyungc aqv. Mv baac maaih mbuo ziex dauh dongh lunx mv yiemc, maaih mbuo bieiv zeiv zoux nyungc zeiv cuotv daaih, maaih lunx mv yiemc make difference, maaih lunx mv yiemc zoux mingh nqa'haav hingv. Ndueic support yie ganh yiem norm hnyangx naaiv November aqv, December jomc norm 2023 bieqc 2024, yie retire, mv zoux haaix nyungc aqv. Mienh maaih yinh maaih wuic ndau local yie yaac mingh mv taux aqv. Enjoy ganh nyei maengc aqv. Yiem biauv hnangv, mv oix dongz aqv, maiv mingh haaix ndau aqv. Mv baac maaih mbuo ziex dauh lunx mv yiemc zoux, maaih mbuo ciev mingh nyei mienh mbuo qaqv. Yie yiem biauv baac longc nyei hnyouv hnamv taux, longc nyei hnyouv jangx taux, longc nyei hnyouv support. Mbuo zaux gox daaih, oix zoux zoux taux, yaac mv maaih qaqv leiz aqv. Hnyouv support mbuo hnangv, mbuo zuqc zoux duqv guangc. Mbuo yiem mbuo jiex nyeic mbuo naaiv, dongh ih zanc mv yiemc naaiv, mbuo mv zoux maiv haih zoux aqv. Mbuo nyei high class yaac mbuo nyei, mbuo ganh zoux รัฐบาล yaac mbuo, mv maaih haaix dauh haih gauh hlang mbuo daaih dongh mbuo deix bieiv zeiv naaiv. Hnangv beiv taux Janx mbuo maaih รัฐบาล, mbuo maaih baac dongh deix community bieiv zeiv naaiv, siev bieiv zoux jienv mingh, yie mbuo yiem nqa'haav gan jienv mbuo mingh. Baengh orn mbuo muoz-doic cien hnamv yietc zungv. Gorx, youz, dorc, muoc, mbuo yietc zungv ih muonz yiem norm yinh. Ninh mbuo i dauh gorx, yie mbuo daaih yietc zungv leiz-baaix mienh, ninh mbuo i dauh gorx gorngv ninh yie naaic, mv gorngv mv baac duqv nyei. Mv baac yaac fai naaiv daaih naaiv se tov gorngv i joux. Yie daaih, yie tov laengz zingh taux Guei Zoih ninh jiez gorn zoux ih zanc naaiv Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Aengx jiex daaih maaih ndau wuov mbuo ziex dauh กรรมการ jienv nyei mienh, wuov ndau Yienc Youz, Saeng-Fin, Frank wuov oc, aengx caux Tommy, m'deix naaic dongh wuov biauv-ndiouh. Mbuo mienh naaiv haih gomv duqv jiex yietc norm biauv, oix zuqc maaih njoux, oix zuqc maaih foundation. Ga'nyiec mv deix mbuo nyei muoz-doic, mbuo yietc zungv wuov deix คณะกรรมการ, mbuo yietc zungv wuov ndau wuov zoux community support wuov deix, weic mbuo deix weic dorh daaih ceix ga'nyiec hnangv mbuo yietc norm biauv. Gorn mbuo gorngv duqv jiex yietc norm biauv naaic ninh daaih hnangv gorngv nor, naaiv deic-bung nor, ninh mbuo gorngv zuqc maaih foundation, mbuo deic-bung mbuo gorngv maaih biauv-ndiouh, ga'hlen njongc laan, njongc ndau biauv-saa, mv baac jienv nyei, oix zuqc mv maaih deix, ninh yaac maiv haih benx yietc norm biauv. Yie tov gorngv taux mbuo, taux mbuo mienh muoz Iu-Mienh, mbuo nyei yietc fingx mienh oix zuqc maaih yietc fingx nyei waac. Mbuo guangc jienv daaih nor, nqa'haav hingv mv maaih mienh waac, zuqc duqv jangx zuqc nor nziex zaih mi'aqv. Ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh jiex jienv gorn, mbuo zuqc yietc zungv tengx jienv mingh, mv dungx guangc. Yie se lamh hnangv yie naaiv gox aqv. Yie mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic mv baac hnamv taux nyei, yaac daaih mv haih baeng jiez gorn, mv haih zoux jiex daaih. Ih zanc ninh mbuo baeng duqv jiex daaih, mbuo yietc zungv oix zuqc tengx jienv oc. Tengx jienv ndau haih hnangv gorngv nor, mbuo haih zoux tengx dorh yietc diuh biauv-saa mingh guangc fai ni, tengx cunx yietc guangc nzuqv ni, daaih hnangv zoux yietc norm biauv nor, mbuo mv maaih mienh. Se gorngv buatc mienh maaih norm dorngx njongc laan, tong kuotv, mbuo zoux biauv-saa cipv, mbuo yaac zuqc mingh cipv nyei. Oix zuqc cipv jienv bun ninh haih hipc mingh se daaih benx yietc norm biauv. Mbuo haih gorngv duqv benx biauv daaih yiem bun se daaih nzie duqv mienh camv jiex, se daaih nzie duqv bun mbiungc mv njiec. Nor yie tov mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh yietc zungv tengx jienv ceix norm gorn, wuov mv duqv guangc mingh. Mbuo guangc jienv mingh nor, mbuo guangc hnangv jienv ih hnoi yie guangc aqv. Diqc dauh tengx jienv zoux nor, diqc dauh yaac guangc, mbuo mv baeng jienv mienh zoux, torngv daaih maiv haih jiex mingh. Aeqv, tov laengz zingh camv nyei, mbuo yietc zungv daaih nyei mienh, yie hnamv daaih mbuo yietc zungv hnamv dongh yie hnamv naaic, dongh yie oix naaic, mbuo yietc zungv hnamv gorngv zuqc liouh naaiv jienv nyei jauv. Mbuo mienh nyei zong-zei leiz-nyeic, mbuo mienh nyei waac, hnamv daaih mbuo yietc zungv dauh dauh hnamv fih hnangv, mbuo ziouc daaih haih daaih taux naaiv ih hnoi. Aeqv, laengz zingh camv nyei, mbuo guangc jienv ndau wuov ziangh hoc, guangc jienv nyaanh, dorh jienv jaaix jienv jouh daaih taux naaiv deic-bung. Ih zanc norm Sacramento mungv naaiv, mbuo daaih buangh ih muonz naaiv, yiem naaiv fatv nyei zoqc, yiem go daaih nyei camv. Mbuo haih daaih duqv taux naaiv, mbuo guangc ziangh hoc camv nyei, guangc zinh nyaanh. Laengz zingh camv bun mbuo daaih zingh gitv nzuonx baengh orn, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loz oc. Baengh orn. Laengz zingh. Yie aengx tim joux oc. Mv duqv kaux jaiv pitv. Yie gorngv yie gox haic aqv. Yie gorngv norm ziangx yie retire naaic mv maaih tengx gorngv, yie mv oix zoux, mv duqv kaux jaiv pitv. Yie caux Yauh Seng dongh wuov dauh jiepc zaangv, yie mbuo duqv 71 hnyangx mienh aqv. Yauh Daav gauh lunx deix, ninh ganh juang mienh, ninh lunx yie mbuo 3 hnyangx 4 hnyangx. Yie gengh haiz 71 hnyangx gengh haiz gox haic, zoux cuotv nyei. Gorngv zien waac, yie mv zeiz dangh ih zanc yie naaiv gorngv. Yie wuov jiex sie ndoh haaix dauh yie daaih mbuox ninh mbuo dongh joux waac, meih mbuo mv duqv faix hnyouv gorngv nziex yie hnangv nor gorngv, yie mv สนับสนุน, yie mv oix zoux, mv zeiz. Maaih hnyouv zoux mv baac gox daaih mingh duqv. Meih mbuo lunx, mbuo ciev bieiv nyei mienh oix zuqc, mbuo zuqc muangx ganh mbuo ciev bieiv nyei mienh zoux, make it happen. Okay? Thank you. Baengh orn muonz bun taux mbuo muoz-doic yietc zungv yiem naaiv norm yinh naaiv oc. Se da'yietv daaih yie tov ndau wuov tongx nimc taux yie mbuo nyei, yie mbuo zanc youz, mbuo zoih youz oc, ndau wuov nyei yiem Oakland naaiv, yie mbuo caux yie mbuo nyei fu'buv youz, ninh mbuo yietc zungv zoux nyei youh diex. Liuz caux nor Frank, Frank naaic zoux nyei youz hnangv oc. Liuz zinh hnoi naaiv caux ndau wuov nyei, wuov Tommy oc. Camv norm mbuox daaih yie jangx mv nangc duqv gau naaiv, jangx yie mv jangx mbuox, yie wuov, yie liemh mbuo, mv duqv gaengh gorngv gox nyei jauv, mbuo gorn mbuo gorngv gox zuqc mangc naaiv mangc wuov, mv buatc haaix dauh gauh gox mbuo dauh maanc gorngv. Gorngv deix nziaauc, longx hnyouv oc, longx hnyouv ih hnoi wuov nyei duqv buatc mbuo mienh muoz doic yietc zungv daaih gapv jienv yiem naaiv wuov nyei naaiv Sacramento naaiv oc. Se yie mbuo i hmuangv yie mbuo yaac gengh haiz a'hneiv haic. Wuov yiem go nyei lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo maaih mienh muoz doic camv nyei dongh hnyouv nyei wuov daaih houc norm yinh nor, yie mbuo yaac gengh haiz a'hneiv gauh jorm hnyouv gau daaih, wuov nyei jienv daaih houc norm yinh naaiv. Wuov mbuo hnamv daaih lorqc nor, se daaih mbuo kov jangx jiez gorn, mv baac zoux duqv ndongc naaiv nor, yie gengh haiz jorm hnyouv haic nyei. Buatc mbuo mienh muoz doic yietc zungv yiem ziex norm dorngx nyei daaih jienv houc. Mbuo Iu-Mienh naaiv gorngv duqv zanc zanc nor, mbuo maiv zeiz zoqc. Mbuo loz-hnoi naaic mbuo mv maaih dauh gorn zaangc bieiv zeiv dorh mbuo. Daaih zuqc hnoi nor mbuo, wuov nyei la'faav zanc nyei bun da'nyeic fingx mangc mbuo mv fangx mueic. Benx zuqc naaic mbuo ganh gu'nyuoz mienh naaic, meih caux yie caux meih naaic, mbuo ganh mangc ga'ganh doic mangc aiv mangc faix. Wuov zuqc hnoi janx gauh yietc faam mangc mbuo mv fangx mueic aqv. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo aengx gauh yietc faam gorngv doqc lo haaix zoux bun mbuo, nduov mbuo caeqv doic lo haaix. Mbuo loz-hnoi yiem jiex Janx-Kaeqv deic-bung, biaux njiec Việt Nam deic-bung daaih dongh naaic laaix zuqc mbuo maiv ganh nyei mienh maiv dongh hnyouv. Se gorngv mbuo nyei mienh dongh hnyouv nor, Janx-Kaeqv deic-bung maaih 2 laanv nyei mienh, 2 million nyei mienh. Việt Nam deic-bung maaih 1 million nyei mienh. Maaih Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung, maaih mbuo naaiv America, jienv Faa^lang^setc nyei yietc zungv gapv jienv nor, aengx zoqc mbuo yaac maaih norm deic-bung nyei. Mv baac weic zuqc mbuo nyei mienh aeqv, mv dongh hnyouv. Mbuo nyei mienh aeqv, oix caeqv doic lo haaix daaih. Daaih liuz zuqc hnoi nor bun janx gauh yietc faam mangc mbuo mv fangx mueic. Aeqv, zunc mbuo faaux mbong njiec horngz. Daaih liuz zuqc hnoi mbuo mv maaih dorngx yiem, mv maaih dorngx lorz nyanc daaih. Wuov zuqc hnoi mbuo daaih zuqc wuov nyei biaux mingh ganh norm deic-bung mingh lorz nyei wuov, lorz nyanc lorz hopv. Daaih liuz zuqc hnoi biaux njiec taux Việt Nam deic-bung, mbuo naaiv deix yaac aengx biaux njiec Janx-Laauv deic-bung daaih. Se gorngv maaih deix aengx biaux njiec Janx-Taiv deic-bung. Yiem Janx-Laauv deic-bung wuov deix yaac daaih wuov nyei, mbuo kuv jang naaiv se gorngv zanc zanc gorngv wuov nyei zien waac oc. Mbuo loz-hnoi naaic, mbuo kuv jang jiez gorn zoux gong, tengx janx zoux gong nyei ziangh hoc naaic, mbuo ganh mienh mangc mbuo ganh mienh mv fangx mueic. Wuov, mborqv mbuo ganh mienh hnamv jienv zoux mingh dauh bun janx mangc gorngv mbuo mienh maaih hiaangx henv haic nor. Wuov zuqc hnoi nor, zorqv mbuo ganh mienh daaih zaux yaang, zorqv mbuo ganh mienh daaih hoic. Daaih liuz wuov ziangh hnoi nor mbuo ganh mienh aeqv, yiem maiv duqv aqv. Maaih deix biaux jiex Janx-Taiv deic-bung, maaih deix baav naaic muonz zanc ndamv muonz ngaeqv nyei yaac biaux njiec ndiev norm geix wuov bung, biaux jiex Janx-Taiv deic-bung maaih camv. Daaih liuz zuqc hnoi nor mbuo mienh aeqv, ih zanc naaiv wuov nyei maaih deix yiem jienv gau Janx-Laauv deic-bung, mbuo naaiv deix yiem gau Janx-Laauv deic-bung aqv. Wuov nyei laaix deic-bung waaic daaih, mbuo zuqc aengx biaux jiex Janx-Taiv deic-bung daaih. Mbuo maiv haih fungc zoux zuqc hnoi nor, taux naaiv America deic-bung, ninh mbuo yaac longc hnyouv zipv mbuo nyei. Daaih zuqc hnoi mbuo taux naaiv daaih. Liuz nor, hnangv nor yaac baac, wuov nyei mbuo dorh daaih hoqc, wuov nyei mbuo jiex daaih nyei jauv mbuo yaac maiv haih goiv weih mv nzuonx aqv. Mv baac mbuo dorh daaih hoqc gorngv mbuo zuqc hnamv doic nyei jauv zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv doic yietc zungv meih taaih yie taaih meih, meih hnamv yie hnamv meih nor, mbuo yietc zungv juangc jienv haih nyei wuov, mbuo mienh zoqc nyei mv baac mbuo sen daaih wuov nyei zoux duqv, zoux nyungc mbuo yaac zoux duqv mingh deix nyei. Mbuo mangc Ba'miuh, Janx-Ba'miuh naaic za'gengh wuov nyei zoux nyungc yaac gengh zoux duqv mingh deix. Ninh mbuo yaac gengh guai, ninh mbuo yaac, ninh mbuo ganh mienh yaac wuov meih taaih yie taaih meih. Daaih liuz zuqc hnoi nor, wuov nyei ninh mbuo gengh zoux duqv mingh deix haic nyei. Hnangv naaic mbuo mienh oix zuqc lomh nzoih meih taaih yie taaih meih. Meih mv duqv mangc yie mv fangx mueic, yie mv duqv mangc meih mv fangx mueic. Oix zuqc taaih doic. Daaih liuz zuqc hnoi nor mbuo daaih wuov nyei lomh nzoih juangc jienv yiem, wuov haih maaih mbuo nyei nqa'haav hingv. Hnangv nor yaac mbuo sienx fim lo haaix nyei jauv mbuo maiv haih gorngv. Haaix dauh haiz sienx naaiv nyungc gauh longx, gauh tengx ninh mbuo, ninh mbuo nyei sienx naaiv nyungc. Mv baac mbuo fingx mbuo Iu-Mienh lo haaix nyei jauv nor mbuo oix zuqc hnamv doic, lomh nzoih meih tengx yie tengx meih. Yie gorngv camv nyei tov zuiz oc. Ninh mbuo nyei gorngv daaih mv zuqc longc yaac tov zuiz, mbuo mv duqv longc nyei zuiz oc. Ninh mbuo nyei se lomh nzoih baengh orn. Mbuo yiem go yiem fatv daaih deix daaih yaac cing gitv nzuonx cing laangc bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv yietc hnoi ganh biei yietc hnoi njang-laangc jienv mingh. Ninh mbuo nyei weiv mienh lunx mienh buov yaac bun mbuo hoqc guai doqc sou sieqv nzaangc, bun dauh dauh zungv bun mbuo duqv doctor nzengc nyungc. Laengz zingh oc. Da'yietv laengz zingh guei zoih saeng-fin fuqv-buv, Nyungc Gueix Youz caux La'gauv Gorx, yietc zungv nyei gorngv mienh Haaix dauh yaac mbuo deix biaa dauh naaiv zoux gorn, maaih cong-mengh nyei mienh, hnyouv longx mienh, nzuonx jienv daaih. Taux mbuo daaih yietc zungv yiem naaiv gox longx yietc zungv maaih nyei, daaih gorngv taux mbuo nyei mienh nyei identity. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc gorngv naaic, mbuo zuqc root cause of identity. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung naaic, maaih buonc maaih gorn nyei i fuqv caux i jien mbuo, youc diex mbuo yietc zungv zoux mbuo nyei ziouv dorh jienv mbuo daaih yiem haaix ndau se yiem zunv. Mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic maiv guangc, weic laaix deic-bung waaic daaih, daaih nzuonx hnoi leiz go yiem mbuo deic-bung nyei ziangh hoc, mbuo guei-jei leiz-nyeic yaac yietc zungv hmuangv doic, yietc zungv caux jienv juangc jienv yiem, juangc norm biauv hlo daaih. Mbuo haih dorn-jueiv fun-faqv haaix dauh juangc jienv, hoqc jienv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, jien-singx jauv, zorng-zuqv jauv daaih. Ih zanc naaiv taux naaiv deic-bung biaux daaih, maiv maaih ninh mbuo, ninh mbuo mv yiem naaiv, mv baac ih zanc mbuo gorngv taux naaiv nor, ninh mbuo lingh wuonh taux jienv mbuo yiem nyei oc. Mbuo duqv jangx taux ninh mbuo, ninh mbuo dorh mbuo. Ih zanc mbuo taux naaiv daaih maaih ninh mbuo mv deix yietc zungv biaa dauh bieqc taux naaiv กรรมการ สมาชิก mbuo naaic yietc zungv mienh koi mienh jangx taux naaic norm dorngx. Mbuo oix zuqc gapv zunv doic deix daaih, mv deix mienh naaiv yietc zungv hnamv taux mbuo, oix nzipc mbuo, oix dorh mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo hiuv duqv mbuo nyei identity ninh mbuo se daaih. Se gorngv mv hiuv duqv identity mv oix hoqc nor ninh mbuo maiv daaih. Jiex liuz mbuo zoux liuz naaiv ih zanc deix dongh deix mbuo baeng gorn feix naaic aqv, tov mbuo naaiv mangc gaax mbuo, mbuo hnangv janx gorngv nor, talk is cheap, action is hard. Mbuo zuqc haaix nor zoux, zoux duqv, mv duqv nduov mienh. Se gorngv mbuo nduov mienh zoux mv gorn, mbuo mv longc hnyouv zoux nor, ih zanc naaiv mienh buangv nzengc naaiv maaih deix zoux doqv mienh oix daaih muangx nyei, mv baac mv maaih dorngx zueiz naaic, mv haih daaih muangx. Se gorngv mbuo zuqc duqv cuotv daaih gengh haih show duqv ninh mbuo, ninh mbuo gengh buatc mbuo nyei, ninh mbuo mv โครงการ zoux gong nor, ninh mbuo haih zoux nyei. Se gorngv haih zoux duqv nor, haaix dauh yaac oix tengx, yie zungv oix tengx aqv. Gorngv jaux mbuo, mbuo yietc zungv muangx mienh, mbuo yietc zungv laengz zingh yiem naaiv gu'nyuoz jatv norm ngaanh nyei mienh. Yaac mv haih gorngv, mv haih gorngv zuqc, gorngv daaih dorngc mbuo mienh muoz se yietc zungv tov guangc nqoi oc, mv duqv hietv hnyouv oc. Laengz zingh naaiv juov youz caux naaiv joux nauz oc.